Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. That's why pano apa Songoswe tinapasa 10 days ngati swatipasa ndalama. Ni 10 days mnapasa liti? Napasa ila first wele pamidi. Pana pamande. Pamande. Yeah. So we are counting down. So Yeah. this week ikwana 10 days. So nje pamene tifuna tiwapereke ku court. So ndilonza wanakamba pa phone kuti ngati ku court muyende ma judges ni vanga ine. Babe pamene munganuze ni zawina mlandu. Inu zomwe wauza kudala kuti tifuna yenda ku koti tikuperekani ku koti. Yeah. Vakuyankana Eh, yeah, eh. ziva ni Ma vangu. judges ni vanga. Parliament ni yanga. Ni yanga parliament. Alive mnganchiti. Even chief, chief whip ni muntu wanga eh, leader of opposition ni wanga uzanuza chani we eh, so kukoto waenda wanisuwinga ine koti ili kumbali kwanga ine si hapa nine PF president koti nali kumbali kwanga unuza chani uzanuza ndimo wamene wanakambira so chabe Kwabwera futi ku funso ina yangu i evidence imatu evidence imatupasa yama messages yanakutumirani vasampa. Oh, I'm sure vantu vayaona pa vayaona pa TV va director vatoifakapo mai funso ina ngo yabwera nakuti vasampa ija level yawo ndiyangatume ma messages yaja yakuti ndimwe mbuzi uh, ni, ni zakumenyani mambama Ah, si muntu. ndiye evidence amene tili nayo kaili era uya ni mundu Simumba naye. ilimo mfoni mwanga ndilawira naye sampa so tikapena tisapa sinawira naye evidence ilipo erawira kuti mbuzi mwewo nikawere na makada wangu kamnyateni eh, kuli message inangu lekani nifunse kapena niva nifunse va, va, va Dave kapena va na, na, question, na, na answer ya question yanga kuli message inangu yevakamba ti lungu akuna mani na makebizo Wakawalala. Eh. ija ija message i- che- china nimsati vatume message ija Aona monga sewa alungu na Muna makebi. kamba. Ah, aona monga sewa alungu. A former president alungu na makebi, ah, makeba aloya. Ona monga sewa oti oti sponsor. Mm. Sawa makebi chikayonepo nao. Ona alungu chikayonepo nao. Kuli ati sponsor, ti sponsor seka. Wamita kujani mtuyendera so. Mm. Eh. Chitufula sile kuti vantu vamwe vichitika. Alira nthawi pa 24. Vichitika ila nthawi pa 24. Olo kuya ku polisi sitingaende ku polisi manje ah. Seo tawapasa tiwapasa time kuti 10 days. Pay us our money. Otherwise pa 10 days ingati ikwana sati pasa ndalama. We have already involved our lawyers. We don't have that time to waste to go to the police. Do what? so 10 Get the days, call out. 10 days will be tomorrow Yes. We, we are going to instruct our lawyers to go and to go to court. so when should we be expecting you to take action Ni Just, mai just lo- give us after tomorrow. Tomorrow is uh, 10 days equal. Just after tomorrow, you are going to hear. We, we don't fear the game. We don't fear the game. All right, we let are us very much eager. Allow us Over to this. pick another set of calls as we are concluding with this uh, evening's program. We pick another set of calls. Dear viewer, the number that you're dialing is right at the, the bottom of your screen. Good evening. Hello. Good evening. Hello, Munibwanji Hello. Hello. Mulipo bwino mulishani Tulife bwino mashinaneko wale tumina. ndabona bwalya nde nde tumina kulusaka nde Emko abana bwalya. nde mutayi. Emko. Mimi kyabulanda isirensi kuli basampa mamanoni basampa balikwata baki nga tunswa ise balolanda abo aba abafyasi babiri abo tabalebeepa tete abakulu abo bafune ku kipata lete mukulanda efyaifyo kishinka basampa baleba nabo nga mukunsa statement balelanda okwe bati ino amakoti yandi na parliament yandi kyakine basampa balaba basina baleetako ekinfulunganya mu kyalo. Mwamoneni, for the first time ificitika muno tafyatalacitikapo mu Zambia. Fwe bantu fwe bena Zambia tulepapa fye filecitika kuli baSampa. Mwamoneni, baSampa bacimfulunganya fye, teti abo abafyashi babacite nani kane bali nabo Honorable balababepa. Twatontela mukwai. Cibi sana, cibi icine cikeminina Lesa wa maka. Nangu aba babakinga Lesa ewabapangira, one day akabalibula. Twatontela mukwai bana Bwalya. Thank you so much for your contribution. We pick two more calls, then we allow our guests to respond. 0770813728 is the number you're dialing to be part of the program this evening. Do not forget to also catch us live on our Facebook page. Good evening. Madam, how are you? Fine, thank you, sir. Your names and where you're calling us from? Mr. Sakala from Sparta. Yes, Mr. Sakala. Yebo, muli bwanji makolo? Chani atitana mdala. Ili bwino. Eh. Ningopempha dyala kuti mweyo umboni moneka munawo kuti asampe kusebenzesha so nipempheko na millennium maybe alutakona ku province kwakine kaili kuba bantu echokera ma provinces osiyana-siyana, so at least crew ya millennium waendako kwenda ichita investigate kuvaye kuva yake vavaletako so that vakuno vakumambo yawo vakamba zawo na vakwakine futi ku province vakamba zawo, ngati nkotheka na vamulusaka nawo akambako zawo. Mwinaso langizo yakine asampa na avemba makolo vakaperekeni kwamene kumambwe kuloko koti ya kumambwe kwamene kula akachoke ku Lusaka kapena ni maloya vawo akawere nawo kwamene kumambwe ndamwe yapo mtanthawi na ndalama, so musiya abana, so mukavafolere kwamene kula kwa nsefu kwamene kula masampa kuti akaonekere ku palace. Zikomo kwambiri. Zikomo Rasakala, we are picking one last call. 0770813728 is the number you're dialing to be part of the program. We're also live on our Facebook page, Millennium TV Zambia. Do catch us live and be part of the conversation. Drop us your comments in our comment section on our Facebook page, Millennium TV Zambia. Good evening. Hello, good evening. Hello? Mwabombeni. Eh, mkwai, mashina neko waletumina. Ine kusikanyika. Yes, wasikanyika. Mkwai, chinsa. Na chafaya ukulunda pali sindewova. Mletumina kuisa? Nikuchinsali. Kuchinsali, emkwai. Icho ningalombako buteko ukubula olubali pafe tulewumfwa nga bena Zambia nokulenga abantu bonse baishiba bwino ndilya nshaba balelanda pamona basampa pakutila ifwe bwe balekutika twiperera ffe mukumfwa pano lilya mutila gavumenti ife ya making sure kutila bushe basampa iyi babumfeshe yakwitwa nga president wa PF niliko mumusa fyaenda mumusango nshi gavumenti nga chakuti taitwafwire muli olubali inshi kuti twalatontonkanya ngefya abo balelanda okutila baba pamo n'obuteko, so azinga bena Zambia tulekabila isintu kulaumfwika ifya chishinka pakuti twaenda bwino pantu chalo chesu, not abo babafyenge nangu basamba babafyenge nangu bafyenge ba PF tuwongere chapa mukumekinga ekintu kyaenda bwino. Zikomo wasikanyika, twatotela mkwai. And that is where we close our phone lines. Ba Kamanga ku left kwanga ni zambirira na imwe muchite respond, then tikambe ba Kamanga bali ku right na befe bachite respond petsi chita conclude na program yatu. Okay. Pamene tingauze chalo senza kuti asampa eyambopanga maplani yawo kuti tiwere kuno kumambo afunika asirizise pamene pechita etitara kuti tiwere ti celebrate the independence day, but at the end of the day kunabwera vyakine pamene sivifunika kuchita. So what I can tell Mr. Sampa is to give back the owners of that money. Ise tuutuka utuka tusiya mafamily life yathu ili mu danger kulasa because tawera pa media lomba tawautuka. So say tili ready asampa tawapasa 10 days. Ikwana mailo. Pevo kama ti ma judges ni wao mu high court. Nasi ma judges ndankhale basu palasi. Because tiko chana mwene muja mu court. Pavazoona na vaboza because we have got every evidence here. All my pictures afake pa camera ayaona kuti mulungushi kutenzeri se bantu. Yalipo kamera mfono. Tilangize chawo chose chione kuti nizoona nasamba alipa. All right. Maybe for what you've just said, Malimo kama ma evidence. We'll just We have take a got very evidence. quick break. Yeah. We'll just take a very quick break so that we show our dear viewers what Mr. Devi Kamanga is just talking about. We'll take a break. We'll be right back. All right, you're still tuned in to Millennium TV, and this is still the platform. You're welcome back. And in case you're just joining us, you're welcome. This evening on the platform, we feature two men from Mambwe that claim that they were lured into attending Mr. Miles Sampa's retreat at the Mulungushi International Conference Center on the 24th of October 2023, which turned out to be an illegal conference. I have Mr. Devi Kamanga on my right and also Mr. William Kamanga, I mean Mr. Devi Kamanga on my left and Mr. William Kamanga on my right, that are telling us about how the general conference happened and when they discovered that it was an illegal conference. They're here to tell us all the details, and in case you're just joining us, I'm sure you've missed out on a lot, but we continue with the program as Mr. Devi, before we went to that break, was telling us that he's got enough evidence on pictures to show that he was in attendance at the general conference. And also Mr. William Kamanga here says that he even shook hands with Mr. Miles Sampa, and all those pictures will be shown to you, our dear viewers, so that we do know what the two gentlemen are telling us. Baba Kamanga, tikaboenda padija break, you were telling us about the pictures that you have kufoni kuproving kuti mwizi nao wa Miles Sampa. Yeah, my pictures tinayo mfoni umu, and I think the national Kufoni kwanga kwewela message venangwa kamba, please, those guys are hired. Are hired guns. Why don't they go to the police if their case is genuine and they are just wasting their time being paraded on TV? From Mr. John, Mr. John Howard. Oh, niye message ya John Howard. I said libe first, that's what takamba kuti leo situfuna kuya ku police no. Leo tukiya ku court straight because evidence tina. Why tende ku police katole crowd? Pakati pala asamba enzo londewa na polisi. Chingotolondewa na polisi neze security ya. So tiliyo nthawi tije futi ende futi ku polisi tikavutere tikakonge munthu olondewa na polisi. Tukiya ku court kuli majaji amene okamba ti majaji wake. So that tikaona ni mkoti. Sekuti sepo pano tiliyo funse ma lawyers kuti tingaende bwanji na nkhani ya. Tikonsha ma lawyers kuti tingachititiane pa nkhani. Tiende ku polisi or tiende jebu nayo straight to court. Tikonsha ma lawyers muna evidence bwanji kamba tidaya evidence. That's why tisakira ma lawyer kuti tikiya ku court. Iyo nkhani yoganiza ku polisi bantu. Ayo baleko. Musakira maloya omwekamba nawo kudala maloya. Tisakira, that's why tiwapasa 10 days. Tisakira. Mwewapeza maloya muri 10 days. Tiwapeza. Cause 10 days ikuwa na mailo. So mailo kati tiwauza kuti atiyanka samba before 10 days. Because I don't drive involve maloyas vaso. So maloyas vaso rombo embekeza seo the way forward. Kuti asamba akadoti yanka. Nizakuboza nkonkumbuye kuti timvesese maningi ba Dave. Mukamba kuti musakira maloyers olo mwewapeza kudala. Tiwapeza. Mwakamba ati mwewauza kudala maloyers bana. Tiwapeza. But futi muti uza ati munabapeza. Tiwapeza. That's why tunapata 10 days asamba. Pa TV pa first ndawira kuti taita kudala mbovu maloyers. Betika discuss, sorry ba David. Betika isita discuss na ba Dave pe wati uja pali maloyers bao ma pictures ya di ma pictures ya di ready muzambo yao na pa screen kuti ndiye venzo chitika kumulungushi pa venzo vota ba Dave wechuza kudala kuli ba brother wao kuti ba Dave beve pe banachita discover tijaenze illegal conference bana voteko. Sina voteko. Sina voteko. Na wangu tati even vichitika mva boss. Kuno tawerera kuti to celebrate independence not elections. Nanga mabana vokamba kuti sampa president for 2026. 2026 sampa president. Ikana nikamba tikati nizoverenga. Nizoverenga nikati ivi mva wenyu nani vochita wimu. So leo sinto wako mbali. So benze banavota ni ba William Kamanga? Nivota ne. Mwewe mwivota? Kaili neo nize chairman, so Sampa mentions pali ne muzi wa chairman afuna aone kuti wenda kavota, and then neo ndiye amene nauzana vantu kuti aa, since akamba kuti atipe ndalama tentivote, but ivi mva illegal, teziva seyo kuti ivi mva illegal pakuchita ndani asampa, and then asampa tingawanamizire lini? Asampa ni vanthu waso. But imwe pemwaziva kuti ivi vevichitika apa ni va illegal, why simunaendekolo kuli basamba mwauza kuti yawe tisatekinge injira teni tisakireko we yochitiramo vintu ivi? Tivauja asampa, nivauja niwaitana kuti a president, ivi ni illegal. Sekamba ti osakamba ngako itana 4, that's why kanga pali 250,000, and then ava vanthu vanu nizawapasa ma 10 pin 10 pin. That's why tawera pano kuti vazive ndalama zochita zotipromisa kuti no atipase. Ndicho tawera kuti vanthu vazive wonse pa media, a media vazive kuti Sampa etile pa ubwenye ena maboza kuti na maboza kuti atipe ndalama nalombo tipali ndalama. Nizakufunzani ka number 3 kai vantu venango apa manje vaona monga imwe mwabwera kuno kubona machabe kapena venango kuli vewa kulipirani koni kuti muboka mukambe mukamba vasampa. Nizakufunzani kaviri, kuli vewa kuchitani haya, kuli vewa kupasani koni ndalama kuti imwe va William na va Dave endani ku Millennium Universal Amisi? Madam, kuliye seo tichita na haya. Tiliye zini ndalama olona wanongepa tililetu, so vakuti atisampa kapena kuli vamina tichita haya kuliye pano tuziva seo setawolera vanthu waso tivuta kumunzi. Vantu vali kumuzi mfuni kumpasa ndalama vali vantu vangati? So kaili seo kuno tiliko waviri, kula kuli 51, teze 53, kula kuli 51. So ofuna ndalama makolo awo kapanali vana. Maona makolo akuti setufuna ndalama, and then samba tingampangire nkhani, and then paliye munthu aliyense wamene anatipasapo ndalama. Ndiye imwe paja muposha na Ya. Ndiye Neo. Gani wenye ulachara chilavile kuti ni wenye? Chilavile chalo ngati niwe. Gani wenye? Neo. Olo kukoti kuti tikamutware ikakambe kuti zili wenye. Sindise. Apa nishafuta vavotera kuti ndiya president wa party na Ah, nishowera awasowera saweze kuma 15 hours. Mwepala mwaona waramai wakukopa belt. Balamani wakopa belt bala. Ati wana mpundu nyeva walanisha kamba wawina nomba kumpira unga mwaona. Kuti so tunama seo. Sikumulungushi kula. Uyo ula naye watambwa nkhani yake wa t-shirt akuti naye afuna ndalama zake. Tuziwa zinaye. Kuli vetu sivo vaziva vemukambapo ati navevi vafuna ndalama zawo ni vandani vacho? Ah, ula sisi tuko kwa mazina yake. Asokoloke. Amweke naye. Asokoloke. Ngatiita vachenda samba naye amveke ngatiita vi vasete visivili vachenda sazamweka. Soti kula che chija chinthu amene chinabwa chankhala bwenza kuti vanatengako vanthu muno mu Lusanga ma junkies. So venangu muza che ma junkies amene ali ampasako che moamwa izona chepe tumabasi tamene tuchoka utuma haya tuma ice tubula tueta vanthu va mu Lusanga ma junkies venango venangu ma provinces tingangenemwe. Iyi apa ni Apa ni mubasi. Mubasi. Vantu baswa. Nineo pala. Ne uleve pala wa driver wasu basi asu tiwa nayo wagai siseo. Ni basi. Ni wenye kapenda we. Ni wenye huyu. Right, I'm sure our dear viewers are able to see what we're discussing this evening on the platform. And of course, I know we're running out of time and would want to continue with this conversation. But ba William, muri ku right kwanga ukuniza kupembani koni kuti mutiuze komao ya yovalira program yatu yochitira conclude. Ine chamene ningakambe pokuti chalo cha Zambia chimvere muno mwasu mzambia mfunika kukhala just zamene vanachita asampa vailigo kufunika kuvomekeza, especially monga wali mu government, especially monga ma judges amene akamba kuti no, ma judges ni wanga. Ngati munthu apanga mulandu achita chinthu cha illegal, judge safunika judge samafunika kuchichita lawo chifukwa azaleta ma problems mziko lino ya Zambia. Inkhale justice tizikonga mwamene inkhalira ku America. Justice ili pa America, ngati ni president alako wa judge nga pakati. Lese mwamene lili Malawi, ku Malawi kunali ma election, vanaona kuti kuma elections sanali mushe, vanachita bwanja anachita nullify presidential ndiponso number one ma election. Namuno mu Zambia, chanene kufuna kukamba kuli ma Zambians, kufyenga vanthu ovutika tisiye muno mu country. Justice ifunika chifukwa muno mu Zambia muli lufyengo, especially kuli ise vanthu ovutika maningi vamatifyenga, and then government imaona kuti apa pali lufyengo, imankhala chiyangana, koma time ikafika ija amavoti vamabwera kuti papata. Lero munthu achita choyipa, achita vinthu va illegal, mumvomekeza akuti uyu ndiye president. Ndi chamene chili ise tenzeko tinaona vinthu vonse pamene venzerire ni va illegal, venze kumulungushi kuja, but iwe ndiwe jaji ubovomekeze kuti Ndiye vantu vamabwera. Mwanaona kuti Yeah. nilipa siko eastern pa system, mwanaona kuti nilipa Eastern. Eh, niva analipa so niva wenye kulavira pano kapena watituma. Okay, va Dave, nza kupemphani kona mutiuze mutipase komawo yovalira program yathu. Neyo muli apa journalist, pempha chabe leyo tilavira kale, maona kuti kwera kwasu kwakuno bwerera mavuto, so asamba ngati anauti mauti zoona kankhala a president kana apase wene wake muziwa kunkhala kwako muzi ovuta, alawira kale makholazi kuti kumuzi ovuta wangatilowe kuli mfwiti simfwiti zeka ero munthu chabe kubwera kukupanja chabe live. Alright. So what we want now, one Mr. Samba, I think to respond for that 10 days we gave him. Otherwise, tomorrow is the last day. Tomorrow is the last day. Tuesday, we are going to instruct our lawyers. Not going to the police, madam. Wasting of time. Alright. We are tired now. We want to go back. Okay. Yeah. Mr. See our families. Mr. Devi Kamanga, Thank you. thank you so much. And Mr. William Kamanga, thank you so much. Welcome, thank you. All right, dear viewer, you've been watching Sunday's edition of The Platform right here on Millennium TV. And featuring on our program this evening was Mr. William Kamanga and Mr. Devi Kamanga, two men that claim that were lured into Mr. Miles Sampa's retreat that happened on the 24th of October 2020, on the 24th of October 2023 at the Mulungushi International Conference Center that turned into an extraordinary general conference where Honorable Sampa emerged as Patriotic Front president. And the two gentlemen claimed that that was an illegal conference. This is where we have to say our byes. Thank you so much for joining us on this evening's edition of The Platform. I've been your host, Lovisa Chilufya. On behalf of my director, Rogers, it is a lovely evening. Do stay tuned to Millennium TV. Pleasant viewing. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.